Etika batuk dan bersin. Ketika kita batuk atau bersin, terjadi pelepasan virus atau kuman yang berasal dari sistem pernafasan di dalam organ tubuh kita. Pelepasan kuman atau virus tersebut berlangsung dari dalam tubuh kita keluar ke udara bebas. Tujuan etika batuk dan bersin adalah mencegah penyebaran suatu penyakit melalui udara bebas dan membuat kenyamanan pada orang di sekitar. 3 langkah dalam etika batuk dan bersin. 1. Saat batuk atau bersin, tutup hidung dan mulut Anda dengan tisu atau sapu tangan. Jangan lupa langsung buang tisu yang sudah terpakai ke tempat sampah. 2. Ketika dalam keadaan terdesak, gunakan lengan bagian dalam untuk menutup hidung dan mulut Anda. Jangan tutup dengan telapak tangan ya, karena dapat menularkan bakteri dan virus ketika menyentuh benda-benda lain. 3. Selalu gunakan masker saat Anda terserang penyakit batuk atau flu. Mari tinggalkan kebiasaan lama yang salah. Kita biasakan hidup sehat mulai dari diri sendiri, keluarga, dan lingkungan sekitar.